Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena. Ita ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, isaupan mu kami sanang magdalang kapasngawan karing masakit ampong magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a migawa ne kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami, kimit mung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ming mapaglualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Ita ngan pu. Indu ning alang anggang saup, pinili na kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kaidunan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santang Birhen a kinagli alang bakas kasalanan. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ikeng makasalanan mamasa kami keka, ban mikapnuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Ban parati ming pagdalapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Ban dagu ing lugud mi kang Kristo, ampo karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispos, ampo ding pari. Ban mipagkalubang kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Ban kanita mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang binakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami kareng kekeng kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami keng balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling, ita ngan pu. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra ka namang alang anggang saup. Ngening mengapnu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampong katapatan kareng pangakung gewa mi, inyang mengabinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan mi ing kaburian ning Ibpang atsu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi lalu ing Dios, at mabibie-bie kami e para king sarili mi, nune para king Kristong Anak mu. At ban akit mi at siwan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita king pamagtagulaling mi keka king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinung Anak mu, manggaman kapilan. Amen. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. King aldo iti, pagmasusyan ning Santa Iglesia ing kapigaganakan kang Saint Peter Julian Eymard at San Eusebius ning Barcelos. Kambe na pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu de Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Joe and Rose Tolentino and family, Erlinda Alcazar and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, de Reverend Father Lindon Valenton, Luis Rivera, Annalyn Macabali. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king anibersaryu ning karelang kasal, di Mr. Nicolas and Mrs. Josie Kyuk. Safe travel, Jose Miguel Malyari. Special intention, Ditz and Lita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ronald and Agnes Lau and family, Ariel at Josefina Macabali, at Michael Ginto. Para king malalaguang kapaldanan da ri Norma Kiambao, Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Amalia Sumang, Bianca Marie Santiago, at Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Roberto, Jesus, Eda, Erwin, Antonio, Ryan, Oscar, Gaudencio, Leonor, Edita, Dominga, Gloria, Vince, Eliseo, Maria Teresa, Crescencio, Engarcia, Ruben 40 Days, Gloria, Vince, at ding baldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Amen. Piyesta na pin pung San Eusebio ning Vercelli ngeni, obispo. Inyang mga year 300, inarapan no reng Arians, deng Arians, detang maniwala keng maling doktrina. At bang kanita, abebe tang matampang Pagmasusyan iting banal a misteryo, sisian tala pa ring kasalanan tamu, anyad tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginu, ikang memili kang San Eusebio, ban pasulungan at pasiknangan a lub ding kekang pari. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang tikian a bakas San Eusebio, ban paglualu ing kekang iglesia. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minye tetagan kang Eusebio, ban pibatan ing dakal a kasakitan. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. Ginung Dios, yubug mu kaming kalupa nang San Eusebio, king pamanimid na king pangaDios ning kekang Anak. King pamanatili mi king kasalpantayanan a tiru nang San Eusebio, makapakirake ke sana king bie nang alang anggang Kristo, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Kinuldas ya king bunduk ning Sinai i Moises. Daralan na la ring aduang tapyas a batu a kasusulatan da ring kautusan. Meging maslag ya ing lupa na, uli na ning pamakipagsalita na king Ginu. Dapot e na balu iti. Inyang akit de ri Aaron at ding sablang tau, ikit da king ing lupa na maslag ya, at e re buring lapitan, uling tatakut la. Dapot inaus nong lumapit Moises, inya linapit ya keya i Aaron at ding sablang pamuntuk na ning balayan, at mekipagsalita ya karela i Moises. Kaybat na nita, linapit lang migpadurut keya ring sablang memalen na ning Israel, at selita no ngang Moises karela ring sablang kautusan a binye na ning Ginu keya keta king bunduk na ning Sinai. Inyang meyari neng mekipagsalita karela, tikpan neng belu ing lupa na. Neng lulub ya i Moises king toldang tuknangan ning Ginu, ban makipagsalita ya king Ginu, lalako ne iting belu. King paglual na ibat king tolda, sabian na karing memalen ning Israel ing sablang pisabi da ning Ginu karela. Akit da kanita ring tau king ing lupa nang Moises maslag ya. Inya pasibayu neng takpan king belu ing keyang lupa. E no lalako iti anggang e ya pasibayung lungub king tolda ban makipagsalita king Ginu. Amanu ning Ginu. Banal ya ing Ginung kekatamung Dios. Purian ya ing Ginu a kekatamung Dios, samba kayu arap ning tronu, banal ya ing Ginu. I Moises at i Aaron pari na la, i Samuel naman menalangin ya keya. Deti ngan king Ginu minaus la, at pekibatan na la. Migsalita ya karela busal na ning biga, at tiparan da la ring tuntunan a kautusan na a binye ning Ginu karela. Ing Ginung kekatamung Dios, sukat yang purian, king banal nang bunduk, kekatamu yang samban, uling banal ya ing Ginung kekatamung Dios. Ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan no sana ring kekatang kaisipan, ban abalu tamu ing degulan ning kapanayan a kekatang keyaus. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. I Jesus ngana king kekaldan, ing pamagari ning Dios kawangis ne ning pibandian a makakutkut king gabun. Mipaintagun, akulkul na ning metung a tau at timbunan nang pasibayu. King tula na, meko ya at pisali ne ing sablang kayatinan na, at kaybat migbalik ya at seli ne ing gabun a ita. Antimuri ning pamagari ning Dios, kawangis ne ning metung a manyaling mangamal a perlas. Inyang mekatuklas yang metung a perlas a e karaniwan a leguan, meko ya at pisali ne ing sablang atyu kaya, at seli ne ing perlas. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Ang gospel po natin ngayon, eh, same ng last Sunday, no? Kaya same reflections na lang ang aking ibabahagi. Baka hindi niyo naman po narinig ang aking homily last Sunday, no? Nung pong na-assign ako sa Talang, ng July ako lumipat, pagka September, eh, naranasan ko na po yung malaking baha. Ano, pambihirang baha. Ano, yun eh, siguro 1993, no? Meron akong unang binasbasang namatay. O, hindi pala unang binasbasan. May namatay noon, no? Siya po'y nalunod, no? Nalunod dun sa may Kanyupan. Alam niyo po, yung Kanyupan na yun, eh, sa long stretch na walang bahay. Tapos, elevated yung daan, palayan yung sa baba. No? So, yung pong buong stretch ng Kanyupan na yan, eh, napuno ng tubig, parang dagat. At umapaw pa dun sa daan. Kaya walang makadaan noon. Ang isang kwento, ito ngang nalunod, nagtitinda po siya ng tinapa. Na pauwi siya ng baryo nung biglang, nung lumaki yung tubig. At dahil siguro bisikleta ang kanyang kasakasama sa paghahanapbuhay, pilit niyang sinagip yung bisikleta niya. Eh, malakas yata yung agos. Napadpad po siya sa malalim na lugar. Kasi pag nahulog ka dun sa daan, siyempre malalim na po dun. Kaya yun po nalunod, yung nagtitinda ng tinapa. Nung basbasan ko, ganun ang kwento, no, ng namatay, no. Eh, kako, sabi ko, kung sigurong iniwanan na lang yung bisikleta, baka sakali nabuhay pa siya. Pero siguro mahalaga sa kanya yung bisikleta, kaya yan, pinilit niyang sagipin. Eh, ultimo yung buhay niya, ayan ay nawala. No. Kung minsan sa buhay natin, eh, meron tayong dapat i-give up, no? Kahit gaano pa ito kahalaga, para lang for greater goods. At dito nga po sa kaso nito, mas mahalagang buhay niya kaysa sa bisikleta. Pwede namang pabayaan na lang. Pero hindi natin alam ang nasa loobin nitong yumao, ano. At sa buhay nga po natin, ang dami nating mga pwedeng sinasabing at tinuturing na mahalaga. Yan, bisikleta niya, kayamanan marahil, profession nyo, siguro mahalaga yung profession nyo, trabaho nyo, pamilya, ano, o ano man. Na, yan ang meron tayong laging tinuturing na mahalaga. Pero sa ating ebanghelyo ngayon ay pinapaalala sa atin na over and above all this na marahil ay tinuturing nating mahalaga, ay mayroong pinakamahalaga sa lahat. At ito nga po ang kaharian ng Diyos. Ang Diyos mismo, na mas mahigit kaysa sa ating kayamanan, mas mahigit kaysa sa ating mga pamilya, mas matimbang kaysa sa anumang tinuturing nating importante dito sa buhay. No? Marahil yung pera natin, eh, mabibigyan tayo ng panggamot. Pwede pahabain ang buhay mo, pero hindi ka bibigyan ng buhay na walang hanggan. No? Marahil ang pamilya mo, eh, sandalan mo sa, sandigan mo sa kalungkutan. No? Pero hindi sila indispensable. Pwedeng mawala ang isa. Pwedeng mawala sino man sa inyo. Walang mananatili. No? Kaya hindi natin ganap na mapagsandalan ang pamilya, gaano man ito tinuturing nating mahalaga. Kaya itong ating ebanghelyo, ang tunay nating dapat pinaka-treasure, mina, ay ang kaharian ng Diyos lamang. Ang Diyos mismo. At ang maganda po rito, dito sa ating binasa ngayon, hindi natin kailangan hanapin sa anumang lugar. Hindi natin kailangan pumunta ng France para doon natin makita. O pumunta ng Rome. O kung pumunta kung saan-saan na gagastos ka pa. Ang Diyos mismo, itinago niya ang sarili niya, hindi na sa ibang lugar, kundi sa mismong buhay natin, sa sarili natin, dito sa ating puso. Ano? Kaya kung minsan po ay napakahalaga na manahimik lang tayo. Kung minsan napakahalaga na i-focus lang sa ating sarili dito. Dahil ang Diyos, eh, ginusto niya, huwag na tayong mahirapan at magastos pa sa paghahanap sa Kanya. Dahil dito lang sa puso natin, siya'y ating masusumpungan. At sana nga po tayong lahat dito, lahat ng mga tao, eh, itong isang araw madiscover nila ang tunay na mina, ang Panginoon mismo, ang kaharian ng Diyos na nasa puso, nilagay niya sa puso ng bawat tao. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painting mga kaibigan, tayong lahat na pinapadiscover sa atin ng Panginoon Diyos ang tunay na mina sa buhay natin. At ito'y siya mismo, ang kaharian niya. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, akamtan mi ya sana ing banuang mitmung leguan." Para king Santo Papa, ring obispo at pari, atuklasan da sana ing pibandian ning banua king karelang bokasyun at miyatang a katungkulan, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk politikal, kapilan man sana e la milalako masabal king e pasabing ulaga ning upaya at pamamuntukan a pigkalub ning Dios karela, ipanalangin ta king Ginu. Para karing daralan kasakitan, tunggen da sa iti anti ing sakripisyung kailangan dang dalanan, detang mangaintulid mabilang king pag-arya ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Para kekata ngan, akilala ta sana king ing kayarian ning banua, ya ing pekamaulagang kayatinan a malyari tang abandi, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, apakit mi sana ing kekeng lugud, kapamilatan ning alang kupas ming pakamal keka, at karing para ming tau. Pagkaluban mu ke sa king grasyang makatuklas at makakilala king ulaga ning kayarian mu karing banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daralan mi king kekang altar, king kapigaganakan kang San Eusebio. Nung makananu meng tinaid painturu king ligaya kapamilatan da reting misteryo, ipagkalub mu naman sana kekami ing lugud mu't kapatawaran. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Eusebio, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie. Tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. King lagyu ning Ginu, sana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya. Datang ya pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Padre Jeffrey, kambe ra di Cecilia, Eda, Roberto, at Luz, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, kasalanan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, bigkas me ing amanu mu, kumayap na. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, kapamilatan ning Eukaristiang pakisuluan mi king banal mung dulang kaniting pesta nang San Eusebio, pasiknangan mu sa ing kekaming pangatau at lugud para keka. Aingat mi sana king balang panganib ing kasalpantayanan a pigkalub mu kekami, at parating pakisuluan mi king banal mung dulang kaniting pesta nang San Eusebio. Pasiknangan mu sa ing kekaming pangatau at lugud para keka. Aingat mi sana king balang panganib. O, iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nung me tana ngan luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, maraming salamat, magandang araw po sa lahat.